Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin liam nahi kit uvin. Tuni a hi Burma boina halkhat ana seibe kit u hitin. Tuni a hi Aung San Suu Kyi in ipi ipi case anei a, police hon ahilouleh government in amat kit ham ti ho jong chu ihin sei diu ahin. Tuchan a hi, hiche ahe nailou jong i um maithei u ahin, akhenkhat chun ihet tah maithei u jong ahin, ahinla, tuni a hi detail tah a hin sei u hitin. Hiche Burma boina isei masang uva hi, janhi video a comment hin bol ho chu answer halkhat hin pe leng, ti chu na thudoh ho chu halkhat hin donbut leng. Hichena a chu, nanghon kei phone hi MI ahipon, Vivo ahin, Oppo ahin, ahilouleh Samsung ahin, hijeh a chu a option ho chu kamu poi nati uva ahile, mobile khenkhat na chu a option hi kibang jilou ahin, setting a nache tengle, account and privacy kiti khat um intin, hiche laiya kona hung khu option aum jin, hiche mobile option nei ho chun hichea kona chu guest a hung khu nana khel thei u ahin, aban le, itiham khat na nanghon apps mangcha a bol nge nati ahile chun launcher mangcha a jong nabol thei u ahi, hiche ho hi. Launcher ho, phat masa langa chu Apex launcher jong ina sei tauvin. Masanga chu hitia hi second space semna dinga hi Parallel ti apps khat ana um in. Hiche chu Play Store in ana bonpeh phat na chu tua hi kijang thei talou ahin. Ahinla, itiham khat na nanghon hitia chu launcher mangcha a sem inge nati ahile, Apex launcher ho najah thei u, ahilou ahile, bla bla privacy kiti apps khat jong aum in. Hichea kona hung chu nana bol thei u ahi ti chu tuni a hi kahin seipeh nahiuvin. Ajeh chu, ken Oppo, Vivo ti ho chu kajah lou jeh chun nangho vet dinga chu kahin vetsah thei pon. Hijeh a chu tuni a hi halkhat, hitia chu nin thudoh dungjui uva chu kahin donbut hintin. Tuni Burma boina chu gasei kit leu hen. Burma, Aung San Suu Kyi hi kum 10 lang freedom mu a hitia chu ana um ta nunga ipi bola tukum a chu ahung nungmat kit u ham iti ahile, ama hin case ni anei ahi, case ni anei jeh a chu tu chunga hi hung kiman kit ahin. Hiche lai screen a hi veleu chun hiche kahin tahdoh in hiche teni case jeh a hi amat u ahi. A in uva hi, government in walkie talkie amu jeh uva chu hitia chu import export phal louva, phalna bei a illegal tah a hitia hi import export nabol e tia chu Import Export Act a chu hitia chu case ana bol uva ana mat u ahin, aban le a lawyer pan aseina a chu, ama hin case khat cheh cheh ahipon case ni anei e tia chu hiche disaster law a hi ana mat kit u ahi, disaster management law a hi case jong abol be uve tia chu case ni hi hitia chu ama chunga hi apan uva amat u ahin, aban le hiche boina hi ahung sang deu deu in, khatvei a chu numei khat athi e tia hung ina sei uvin, update ihin bol kit nauva chu hiche hung chu nana mu diu katahsan in, aban le tu chunga hi mi hi ani ani a hi akiphin hi pun be deu deu jing. Government cha dan hi avet uva ahile mipi hi lung-oi talouva hitia chu kiphinna hi anei uva, khoh cheh cheh a, aban le sepai ho jong hin gophel ho ahilou ahile, hitia hi rubber bullet ho mangcha a hi mi ho hi ana kap uva ana nojah jiu ahin, ahinla, tu chunga hi aha boi deu deu in mi ni jong athi be kit in, mi ni athi be jou a jong hi, mi ijat ham khat jong hi kitongkha hospital a hitia chu admit kibol ahitan, hiche hi mi athi a, mi kiphinna hi police ho cha dan hi mi ho hin ana vet uva ahile hichea chu alung u hung hang cheh cheh kit na, hichea patna chu kiphinna hi nasa deu deu. Tua hi lampi ijat ham khat jong hi hitia chu lamlen a hi tou uva block abol jeng u ahin, hiche laiya video ho hi gave leu chun Pu Holsei in an kapdoh ahin, hiche jong hi ve leu chun mi hi tam mong mong ahi, mi lham jouse hi tua hi lampi a hi kiphinna nei uva hitia chu lamlen a hi tou uva, ani ani a hi mi kiphinna jong hi pun be be jing. Burma jong hi boi deu deu jing ahin, tua hi country ijat jat ham khat hin letter jong apeh uva Burma government koma hi, keihon jong kan vetlhah jing nahiuve, nagam u hi hitia hi nabol le hithei lou ding ahi tia hi warning jong ana peh uva, ban le request jong ana bol u ahin, ahivanga tuchan a hi kiphinna hi akhoh deu deu jingin, hitia chu boi cheh cheh jing nalai ahin, aban le boina jong hi phatlam mano louvin, setna lang hitia hi mano jinga, boina kiphinna hi sang deu deu jing ahi ti chu tuni halkhat Burma boina update iga bol thei u hintin. Itiham khat na thu le la ahung kikhel a um a, ahilouleh update a um a ahile, hitia chu hiche channel a hi hung kisei jing ding ahin, aban ban cha ana vet nom jing ahile, hiche channel hi subscribe ana kibol jing le chun, hitia chu aban ban cha a jong ihin seitou jing diu, aban le nangin jong aban ban cha a nana vet jing thei ahi ti chu tuni Kuki channel a Burma boina halkhat iga update thei u hiche chan chu hitante, kakipah e.